Nasdem berbagai solusi pilih atau tanggung kamu majul hatan di mata taring turuh ni pardo asare peo ni halak Kristen dung di topa di mata ajol mai didok iba nama dang dengan sesada bawai bujuk upain ma di bana sada boru-boru pangrupi di bana baik akupna akum ni didok Tuhan Yesus ganupna paulak kon nanyolina ia soalani namar mainan na palaku posado pangalakup do nang nama buat nasirangi atau na pinadung di mata dang jadi serang di zol sono do didok di mata tu bawe hamu akka bawa haholongi hamu ma part di hutamu nabi soal Kristus nama kaholongi huliyai jalan nama alai hundirina humok kopsa unang mur kamu lupa nasida ikom maroha hamu mardongani nasida sangat baik kamu nasida sondongan panean di hanguluan nasora sudah dungi songonot do didok hatani di mata tu akka burbur dioloi akka perempuan ma bawa nabi songon pangoloi na di Tuhani ai bawa itu ulu ni par di hutana songon Kristus ulu ni uriai iko potong porman toman mardongan halak pohon dohot hane mau ni tordi parang ini buru-buru imana argani jol di mata dohot di jolo atau songon akan berparangan hata di mata maham sumolukon para sinuham dot hawasaron dot haserepon miroha mahamu masih paunenia mahamu dot masih sia-sian saluhut ritik miroha muruk rimas panunggahion dohot paisahyoni dauma sian hamu alai dibijang misaluhuk nai masih Allah mahamu ai ido rahu-rahu ni nasudenggan dungi damenesian de mata iba mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nehmuna marhiti-hiti hata manang papahena totong mai marhiti-hiti guar ni Tuhan Yesus asai bada mangarajai rohamuna dohot ulang muna atau nunga di bege hamu hata di mata taringo turuh di pardoa sari pioli namanukul ma'an wain jumono di ho alai pangoli bernat bangun persauran berbangun Allah mengasonjokon di jolo di mata no poto saluhut doh di jolo ni akadongan na pumudison na di Panginoon hamdo si samsiar boru tumeyang na niritmon gabino wa musaripe Allah makaholong iban siyan na sa roham dohot mangulahom siyan na sa gugumu hut marparangan na badia rak dohot iban na ono doho mga juad judot hagalyon na tusura humurang parangena jalan na so tupa paulahon mo iban manang tayo konom mo paima disirang hamatian hamu sugut mulu nam sadaro hamang mo'y salut nain dokma olu na manukun maaw do iho alaynang samsir bo tumeyang niririt ni si Bernat bangun parsaran marpangon pain dongan mong sarili nauno doho manganjokon di jolon di mata no poto saluhu doho di jolon doan na pengulison na di Panginoon hamdo si Bernat bangun parsaran marpangon gabi sinotukmu olo doho makaholong ibana siyan nasar ham dohot marpangalahon na tunay maranong pun ibana dohot marparangayon parangin na dia pabuah halak Kristik ko jalan naso tupa mahirolog ko manang dari kono ibana paima disirang hamatian hamu sugut molonong sadaro hamma oleh saduk nai dokma ulu atau masih notang sewu mahamu bawa kok di pada bulan ni bata do nungkun hatana ko kamu marhiti-hiti garne bata amat anak doktor di perbadia do manto na pinadong di bata dag jadi serahon di jolma amin
akte pasu-pasu babagas pemberkatan nikah di Sibernat Bangun Parsauran Marpau natuhu tanggal 10 Februari 1920 dohot samsir boro tumeyang natuhu tanggal 12 Mei 1927 nunga menjalo pasu-pasu babagas sun di Huria Kristen Batak Protestan KBP Bunga Menuh di hari sadarion Jumat 30 Juni 2007 si paingot on mapatik naing mamasih holonga kam anne 15 ayat 10.
ahi matari. Di sana yang membuat tuan ni godang mahami dia balatikon inaruhan nami dah pula si aja robi anggo amat para musik jadi naruhan nami bama godang mula-mula ala marmula do nauli marmula do dadengan pada mang ma godang mula-mula kami ma apalagi ko panotoronon badamang ma kodang restorasi maulah tema jadi songoni ma dia bersititi mak dinong macal pasu-pasu parsaripeon nakaningan anak kami nagabi helamuna burumuna nagabi parumain nami jelas bersititi mak
rohame sonari manobah tutonga-tonga muna hulu-hulu na marga situmia asal was samu mahami masuk tutongi bagas muna laho mangalap parumain nami buanon nami mga anak nami sonari tu bagas muna laho mangalap parumain nami di bagas at tikyon Ya memang baru. tidak para musik Ya itulah. nunga tangkas nakinga di bagihan muna padahuan nami marga marpaong tuluhulan nami marga situmia laho berhak mahami mendapat tukuluhulan nami laho mangalap parumain nami sa tonga ni bagas ni marga situmia baik damang godang naho parmasi. Asa tinaho men na itiyo binamatu panuhatan baik damang magodak si tiyo-tiyo las padomo matu hasahatan satu dua tiga horas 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 jadi semua ni mana persinabong pasatok kumon tuamu haduli nami dohot ang giduli nami jala radi mahamu mancalo siang hami haanggi muna rosyat tarutung buti ma ko pasak matuamu haduli nami gabi ma aku minaras si jowo manogo si padorin na tu si ajur mula topa baik damang magodang mula-mula las padomo matu kontak soba.